Fubara government challenges Wike strongman to tell the whole truth about his escapades. The Rivers State government has urged for former Commissioner for Justice Zacchaeus Andango to clarify the circumstances surrounding his resignation. In a statement by the Commissioner for Information and Communications, Nwaserinibo Joe Johnson, the same Fubara's government dismissed Andango's assertion that he left his post due to reluctance in pursuing legal action against the presidential proclamation on the state's political discord. Andango is a staunch supporter of the FCT minister, Nyesom Wike, and he stated that there is no doubt about his loyalty to Wike. Meanwhile, Joe Johnson stated, "It is widely known that Mr. Andango SAN explicitly mentioned in his resignation letter dated 24th April 2024 on Ministry of Justice letterhead, following his redeployment as Commissioner for Special Duties, Governor's Office." He stated that he would not accept reassignment and falsely claimed that the governor was meddling in his duties. The statement continued, "It is perplexing that instead of addressing the serious allegation made by His Excellency Sir Siminalayi Fubara, GSSRS branding him as a saboteur, the learned senior advocate of Nigeria has resorted to baseless accusation and falsehood. It would be expected for the senior advocate of Nigeria to refute such a grave accusation to salvage his reputation rather than attempting to distort facts to divert attention." The government emphasized, considering the governor's track record, it is improbable that he would interfere with the former Attorney General and Commissioner for Justice duties or prompt Prof. Andango to initiate legal action against the president regarding the political crisis in Rivers State. It is evident that Prof. Zacchaeus Andango SAN resigned abruptly from the State Executive Council due to revelations about his character. Most astonishingly, as a law professor, Prof. Andango inappropriately used the official Ministry of Justice letterhead instead of his personal stationery to tender his resignation. The statement concluded with a challenge to Prof. Zacchaeus Andango SAN to provide clarity and transparency regarding his escapades. Like I said, this man Fubara is a very nice man. And now Mr. Nice, and in politics, you're not supposed to be nice. You would have done some things to these people. These people no go even see mouth to come outside come talk. If he do am once, everybody go rest once. He's doing it small, small. He no wan do am make e be say dey overuse. Use your full power. Do am. Do am first. One must learn how to help people these days o. Fubara that cannot win local government election on his own, but has helped and within 3 months trying to destroy his benefactors. Anyway, we shall see the end of this season film. You see now, Savannah, God know why he never help una. I dey tell you. Na me talk am. God know why he never open that door of blessing wey be say, "Ah, this my pikin. E sweet me to give you o, but if I give you this position, e go be like say you be Lord and Master of all. In fact, me and you go dey drag position." I tell you, na wetin Wike dey do. You have been a governor. You have worked as a governor. You do your own tenure complete. Nobody follow you drag. Nobody follow you argue. You make sure you rule Rivers State as you want. Nobody come tell you, "Oga, do this one, Oga, do that one." You no allow, no give anybody that opportunity. All of a sudden, you come come outside, come dey yarn this kind of story. I beg. One Wike, okay, one Wike dey fight for Fubara to become governor. Where is the social media supporter? Now everybody have mouth to talk against Wike. Nobody knows Fubara. Now everywhere you are, Fubara, please allow Nigeria to. I beg you. See, if you reach your turn, eh? If you reach your turn, if you sef, you reach there, you sef do the same thing wey Wike do. Did Wike not do what Fubara is doing? Says first of all, why e dey pain am like this? Enter bone. Or e no know say that time when they do im own, e dey pain others. See, as people dey shout, "Fubara no do this one, Fubara no do that one." Na so that time, Wike dey do im own. The dance, he go go, he go dance, shake head like small baby. He go shake the head, he go dance, and he go twist am. Now na im own turn. The thing wey others feel that time, na him too now, na him dey feel. So at the end of the day, make him do wetin? Make him just bear everything. No matter your profs, etc., you must be loyal to your boss, period. Too much pride. The gods of Rivers stand with the governor. Politicians, how can you serve two masters in one office? It is not possible. Now, I know where the second problem is coming from, but a man was redeployed, so they expected this governor to be toothless. I'm telling you, they expected him, anything wey he do. E be like say na wetin Wike even want sef. E be like say na wetin Wike want. So that thing go just dey there like figurehead. You no go fit do anything. But Fubara look am say, I be Mr. Nice, no come mean say I be mumu. The elders in Rivers State should intervene quickly and allow the people to see why things should be resolved. When two elephants fight, the grass will suffer. Let there be peaceful resolution between the governor, his benefactor, Barrister Wike. The matter is going too far in exposing an oil-producing state to international community. Peace is the answer, not passing any blame on each side. No man is an island. One house with commitment for development should be the watchword. This thing wey you talk now, e go sweet me say dem go resolve, but the resolveness should not come at the expense of anybody's peace. No be say one person now go sacrifice their own peace of mind, no. You understand? Everybody must compromise. Only one person no go compromise. What duty is this talking about when he has no regard for the governor? What is he saying? Fubara should use his power as governor to show Wike that he is in control of Rivers State. If Fubara fails to use action now, he will lose because Wike is wicked. I dey tell you, if you dey consider, dey say you no wan do am. If na Wike dey that place, wo ojo ati bo, e go don show you shege banza. Wetin wey make Wike never do this thing be say he no fit do anything for where he dey. He dey use those people. That is why you see Wike no dey do anything now. He dey use those people. If Wike for don do something, he go don do am. Na me dey tell you. You no go reason you say you be governor or whether the people go even see you as bad person. Go care. Same. Don't let Obidient. Okay, na Obidient, na be the people wey dey support am na. I no know. Don't let Obidient mislead you. Those that praise you today is because Wike support Tinubu. They will be the one to curse you once you go against their master in the nearest future. Wetin concern master inside this one? They talk about how he go use do him duties as Rivers State governor, and then they talk about obedience. Fubara, stand strong and deal with any follow follow and master. Fubara is creating problem for Rivers State. Make I come tell Sim Fubara. Whether you do anything, whether you no do am, people are still going to see. People are going to talk. Wetin I talk? People go do wetin? People go talk. Whether you take action o, whether you no take action o, people wey go call you mumu go call you o. People go call you say you no get sense, you dey listen to others. The thing be say, make sure say the action you are taking, na you wan take am. No allow make anybody push you. You understand? Use your hand, take your action by yourself, so that at the end of the day, any consequences wey follow anything wey you dey do, you go chest am like man wey you be. Alright, on this note, we have come to the end of the news. We say thank you for tuning in to listen. Until I come your way next time, enjoy the rest of your day.